Aku pengen buat slime ya. Ini slime enak banget tuh. Ini slime khusus untuk ini ya, apa namanya, slime khusus untuk lem fox. Nah ini bahannya cuma mudah-mudah doang. Oke, kalau kalian mau tahu cara bikinnya gimana, let's go it. Oke, bahan-bahannya ini adalah lem fox tuh ya. Lem fox kan, pakai lem fox ya. Ini kan khusus untuk lem fox, jadi kalau bukan pakai lem fox nanti bakal gagal gitu lah. Terus ini ada wadah untuk mengaduk lemnya. Ini ada sendok untuk mengaduk. Dan ini ada sabun cair ya. Maaf kalau nggak kelihatan. Sabun cair, ini sabun cairnya kalian bisa pakai sabun apa aja. Terus di sini ada bedak. Oke, let's go it. Nah, aku ini udah masukin lemnya ya. Sekarang kita aduk-aduk aja dulu slime-nya. Maksud aku lemnya ya. Kita aduk-aduk dulu. Sorry ya, aku aduk dulu sebentar. Nah, ini udah aku aduk tuh ya. Tuh udah aku aduk. Sekarang kita tambahin ini bedak. Bedak ini apa ya, kalian bisa pakai apa aja gitu ya. Bisa pakai apa, kita cukup menggunakannya 1-2 takar aja lah, jangan banyak, 2,5 takar gitu ya. Oke, kita aduk. Nah, ini udah aku aduk ya, tuh udah aku aduk. Sekarang kita tambahin ini aja ya, sabunnya kasihnya sedikit aja ya, jangan banyak, sedikit demi sedikit. Oke, aku aduk. Nah, ini udah aku aduk ya, tuh. Jadi ini udah mulai. Oh ya, kalian kalau misalkan masih agak kental-kental kayak gini, ya kita tambahin baby powder cukup sedikit aja ya. Baby powder itu bedak ya, kalian tahu kan? Nah, ini tahu lah. Oke, kita aduk lagi. Oke, ini udah mau agak jadi, kita tambahin sabunnya kasihnya sedikit demi sedikit ya, jangan terlalu banyak, kan aku udah bilang sedikit demi sedikit. Nah ya, oke, aku aduk. Oke, ini udah aku aduk tuh, jadi kan hasilnya kayak gini ya. Oke, nah, kita tambahin lagi sedikit sabun, jangan banyak-banyak sabunnya, sedikit demi sedikit atau sedikit kan. Udah aku aduk. Terus kalau udah misalkan udah mulai agak mau jadi ya, tanda-tanda slime mau jadi itu, jadi kalau pas diaduk tuh berat ya. Oke, kita tambahin baby powder lagi. Oke, kita aduk lagi, sorry ya. Oke, ini udah jadi. Masih kalau udah lengket ya, kalau kalian lengket bisa kasih baby oil ya. Tuh, nggak lengket. Oke, kita tutup yang salmon tadi. So, jangan lupa di like. Kalau misalkan kalian bikin slime-nya gagal, tinggal komen aja ke aku. Oke, jangan lupa di like. Sampai jumpa lagi.